Ok. Du coup, on va commencer ce vlog avec une petite ouverture de colis. Donc la petite barre qui a cassé pour le fer à terre. Oh putain, attends, j'ai touché un truc là. Il a niqué la barre. Vous voulez garder ça là? Ouais. Regarde ici. Ah mec, ils ont tout mis en bas par contre. C'est le bordel. Oh, t'as une carte Pokémon. Ah voilà. Costa. Donc on a deux petits bouchons de poignée Audi. Putain, on va rien voir. Focus-moi ça là. Toi tu les verras. Putain, tu les vois nickel toi, connard. Voilà, donc là on a deux poignées Audi soft. Limited edition. À skip. Là on a un truc très important. Alors ça je vous le filmerai après, je le mettrai en review. C'est un petit Figs collection de Dakota Shoots. Donc, pour ceux qui savent pas, c'est en gros c'est un petit sticker de Dakota que vous pouvez avoir sur Figs ou sur Skate Pro. Donc là on a deux petits autocollants Skate Pro. Et là on a... Ah oui non, ça c'est les autocollants en plus que moi je vais acheter. Donc il y a un autocollant analogue, River et non, on voit pas. Et la grip. Voilà, donc ensuite le plus important. Mec, elles sont tellement stylées. Là, ta gueule. Quoi? Sinon c'est casse-cou. Putain, elle est belle quand elle est neuve. Voilà. Bar Blunt Clipper V2 Flavio P100. Voilà. Ok. Ah, les tonnes. Monte là à la caméra là aussi. Donc voilà, la petite barre Reaper des familles qui régalent. Mec, elle est tellement belle. En plus, elle brille dans le. Tu vois qu'elle est belle en dans chrome, le mais tu devrais prendre quoi. Ouais, mais non. Je prends une barre en chrome et je prends le deck en noir. Ouais, bon du coup on va monter tout ça et puis on va aller au parc. Mec, il y a déjà des petits. Non mais c'est rien. Ah ouais. Allez, j'ai dû la fracasser dans le papier. Silky Bee.